Assalamu alaikum, Kamara Bako UDP waatoo siita. N be alu kontoŋ na bii. N be alu kontoŋ na ɲiŋ July karoo tili 25 la, waatoo la meŋ keta 16 tambita miniti 11 Latikundaa. N be Ala tentu la, n be salli la kiilaa ma, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Forumoo moolu, munnu ye a loŋ ko wolu be Kamara Baa niŋ meŋ be ke la a moyilaa ti. N ko le ko de, n na korosiroo to ɲiŋ July karoo kono, a keta korosiri taa ti Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a ye seewoo dammaŋ ne soto. Hani ate maŋ a fo, bari nte la korosiroo to, n be a sumaŋ na ko sawuma londoo, a ye sawu londoo meŋ soto ɲiŋ karoo kono, a niŋ kari maŋ muluŋ de. A niŋ kari maŋ muluŋ. Alhaji Ousainou be siiriŋ, a be tenkundiŋ a noo to. Bankoo la kuwo, ŋaniya seneyaa, a kendemaa, a ɲimmaa, wo dammaŋ wo le be a to, a niŋ wo le keelaa, a niŋ wo le ka wuli, a niŋ wo le ka tiɲaŋ, a niŋ wo le keelaa, a niŋ wo le ka wuli, a niŋ wo le ka tiɲaŋ. A be sabaririŋ, a niŋ a la sabaroo, a niŋ buuɲaa baa, a niŋ horomoo fammaji baa. Wo mankutoo, wo be a la. A be bankoo jeeriŋ wo ɲaa. Hani a diminta kunuŋ, bari a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko, a keta. So, wo kamma la, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, n be a kontoŋ na, n be a celebrate la ɲiŋ July karoo kono, nte faamata ka diyaamu forumoo to, waraŋ forumoolu to, alhamdulillah. Ŋa a korosi ko, ɲiŋ karoo meŋ keta ɲiŋ July karoo ti 2022, n na korosiroo to, nte la korosiroo to, n kuŋo la korosiroo to, kabiriŋ ŋa a bee juubee, July karoo foloo dulaa ka naa, kuwolu le unfold, waraŋ kuwolu le be ke kaŋ minnu ye a loŋ ko, masha Allah, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, Ala tentu, Ala tentu, Ala tentu. Politikoo bayira a be wo le kono. Bari niŋ ali bee taata a korosi kabiriŋ eleksionolu keta, mennu keta a ɲaawalilaalu ti, mennu keta a janfalaalu ti. Haa, n be loota i bee la tiloo ma foloo de, kuu maŋ ke de, kuu maŋ taa dulaa to de. Nte lafita ŋa patii la alifaa too fo jaŋ. Bari niŋ ali ye ali hakkiloo tu, ali ye i lamoyi n na ɲiŋ kumoo la, n be diyaamu kaŋ hakkilimaalu le ye de. Ɲiŋ July karoo kono, patiyolu minnu ye a loŋ ko wolu le laata ɲoo kaŋ jaŋ, i ko i tara Adama Barrow kaŋ. Ɲiŋ July karoo kono loŋ, ŋa a je, i wulita Adama Barrow kamma, i bota a kamma, i ko i ka taa i fansuŋ kafoolu loo. Ŋa doolu faŋo je, wolu ko faŋ, politikoo baadiŋyaa banta i niŋ a teema le. Ŋa doolu fanaŋ je, wolu la kuwolu waaɲaarita. Kaatu i ye i la patiyo le janfaa. Kaatu i ye dinari feŋ ne dii i la. Wo keta jaŋ. Ŋa doolu fanaŋ je, wolu fanaŋ taata sii telewisonolu to. Wolu fanaŋ ye kumoo fo, i la kumoo taata i kunuŋ, i la kumoo ye i domo, i naata dooyaa soto jaŋ. N be wo fo la koteŋ, ŋa doolu fanaŋ je, minnu tarata a la janfaa kono, minnu ye a janfaa. Naata a je dindiŋ, dindiŋ, kambaŋ dindiŋ, dindiŋ, miŋ maŋ hani horoma soto. A bi naa gaɲee la a la domandiŋ ka taa, a taata ka taa loo a ma ka a tooɲee, ka a neŋ, ka a dooyaa. Bari Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a fintita Dawuda Ndeŋ. N ka maabee a jamaalu to de. N balatiyo le ka n taama de. Woto wo le ye a tinna UDP-nkoolu, feŋ baa le be ali bulu, ali a muta. Moo maŋ Ala ɲininkaa luŋ miŋ na a be Alhaji Ousainou Numukunda Darboe daa la, Ala le ye a daa, a ye a naati Gambia. Niŋ Ala maŋ, a maŋ ke Ala la dankaŋ feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko a niŋ nte maŋ ke kiliŋ ti, waraŋ a niŋ ite maŋ ke kiliŋ ti. Hani Yaya Jammeh, i ye a tookuuyaa meŋ bee la, wo le mu moo faa ti. A ɲanta paree la Ousainou bala le. Ousainou le mu oppositionoo ti meŋ nene maŋ bori dictateur, a nene maŋ taa asylum na, a nene maŋ wutu ka a fo ko n ka, niŋ a je a fintita, a tara taamoo la, a ka muru naŋ jaŋ. Wo ye wo baluu, feŋ maŋ a soto, tana maŋ a soto. Fo wo le ye a tu jaŋ a taata. Meŋ diyaata meŋ ye i si a fo, politikoo le be keriŋ. Niŋ miŋ diyaata meŋ ye i si a fo, i si nendiroo ke, i si a kumoo bee fo, meŋ diyaata ite ye. Bari Ala ye a ke meŋ ti, a ye a ke wo ti le. A niŋ a la buuɲaa baa, siimaayaa be laa la wo kaŋ. Aduŋ ate loŋ ntelu ɲaadaa ti, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ kayiroo ti Gambia. Pour ka Gambia je ko kayiroo, ate le mu. Wo le ye a tinna joŋo saŋo te loo la a ma jaŋ. A nene maŋ Gambia jamfaa, a te Gambia jamfaa la, sako ate United Democratic Party moolu. M be ɲiŋ fo la ali ye ko, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, ite le be bo la a koto, i ye a tu looriŋ jee, a diyaata, a kuyaata, bari ate be tara la looriŋ jee le. Bari ŋa a niŋ moolu je le de. Bari nene ŋa a ɲininkaa ɲiŋ na le, duuma luŋ doo sotota. N ko a ye ko muŋ ne la ite moolu, i sawo ka tara looriŋ moolu la. A ko a buka moo jamfaa, kabiriŋ a ye a faŋ loŋ. Aduŋ wo loŋ tooɲaa ti. Moo muŋ dimbu United Democratic Party, waraŋ i mu Gambia diŋ kendoo ti, i mu Gambia koo ti muŋ ka i miira, i sonta tooɲaa la. Ousainou Darboe mu mankutoo. Niŋ i ye a loŋ i niŋ a kana tara parti kiliŋ. A mu muŋ ti kunuŋ, a mu wo le ti. A mu muŋ ti kunuŋ ko, a mu wo le ti bii. A mu muŋ ti seeruŋ, seeruŋ ko, a mu wo le ti. Sanji 10, i ye a loŋ ɲaameŋ, a be wo ɲaa le. I niŋ a be ɲoo bala bii fanaŋ, i ye a loŋ ɲaameŋ, a be wo ɲaa, ite le be bo la jee, i ye a tu wo to. Woto, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, m be i congratulate la ɲiŋ July karoo. I ye buuɲaa baa meŋ soto, doolu ye dooyaa baa meŋ soto. Hani a maŋ diyaa n ye, bari alifaa niŋ wo dooyaata, a te diyaa la moo ye. Bari bituŋ n faŋ si a laa teŋ ne a ye moyi ko ɲiŋ ne be keeriŋ ko Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, a ye buuɲaa baa le soto ɲiŋ July karoo, 2022. A tara Dawuda nda a bee niŋ horomoo. Hani melu maŋ lafi a la, ŋa a moyi i be kumoolu fo la a la kuwo to. Aduŋ muŋ ne naata naa ke kayirabaa ti? Ŋa a je le waati tambita Alhaji Ousainou ye accident soto. Dokoo be a bulu. Bari ɲiŋ July karoo, a ka taama le, dokoo te a bulu. Ŋa a je a niŋ Mori Sabally be march la. You know, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. A be mee la jaŋ ne de. Ɲiŋ be mee la jaŋ ne de. Ɲiŋ, niŋ muŋ na duwoo filita i ma, wo a fele. Duwoo naata taa futata tembe be tembe la, ka a tiyolu le wutu. Woto ɲiŋ, aduŋ UDP-nkoolu ka ali tentu, ka ali jayi, ali la duwaa ɲimmaa meŋ jaabita Alhaji Ousainou Numukunda ma. Kabiriŋ ɲiŋ saasaata, a dindiŋ keebaa, hani a deenaanoolu taata ɲiŋ yaa le ka duwaa a ye. Bari yaara fo atelu le seniyaata, i maŋ a je ali la duwaa jaabita. Ali la duwaa jaabita. Meŋ be a neŋ na, ɲiŋ meŋ ye a neŋ, Ala a bula a ye a neŋ. Ɲiŋ meŋ be a dooyaa la, Ala a bula a ye a dooyaa. Fo ɲiŋ kari kiliŋ ne kono teŋ baŋ, ali la président maŋ a fambo a faŋ to ka Alhaji Ousainou Numukunda Darboe kontoŋ baŋ? Niŋ a sawoo keta a ye nuŋ ate Ousainou kontoŋ na, ko wo tumu Ousainou taata fo a laata kaburu daa la. Dinkoo sinda pour ka a ɲori jee. A maŋ a koolu wo waatoo. Je. A maŋ a koolu ka a kontoŋ a baloo la. Je. A maŋ a kontoŋ wo la. Ousainou kotooma banta Faransi. I ye a furewo naati jaŋ. A maŋ a kontoŋ wo waatoo la. Je. Woto Alhaji Ousainou, Ala maŋ i mee la jaŋ. Ala maŋ i mee la jaŋ. Ala maŋ i mee la jaŋ. Niŋ président ye a taa, a ye a call telefonoo la. Alhaji Ousainou ye wo jusoo taa, meŋ te ke noo la ko Kamara Baa. A ye telefonoo taa, ɲininkaaroo ke, jumaa le mu, a ye a fo a ye ko nte le mu kaari. A si ke niŋ nte le mu, m be m bo la n na telefonoo to wolu. Bari hani, Ala le ye a daa wo ɲaa. Ala le ye a daa wo ɲaa. Nte le wo ke m be meŋ fo la wo le ɲiŋ to. Niŋ i be a ŋaniyaa la, a ye a ɲimmaa ŋaniyaa ye, i niŋ a ye deŋ la. A jawmaa de, niŋ wo ŋaniyaa, n ke ali je jaŋ ne de. A jamaa loŋ de. Ŋa moolu je le, kidoolu taa, i ye a ke Alhaji Ousainou kuŋo to jaŋ de. Wolu naata n labaŋ, wolu be la alikiyaama fondiŋ kendiŋ. Baayi electionolu to, ka kidoolu loko loko ka a ke a kuŋo kaŋ. Ka a fo a ye ko ite m be i kuŋo le tee la. Bari a maŋ naa wolu wati. A te baŋ na. Bari hani Yaya maŋ a wati. Hani a maŋ ke Alhaji Ousainou sawo ti pour ka a je ko Gambia diŋo muŋ be ko Yaya, a ye bula ɲiŋ siifaa kono, a ye bo a la bankoo kaŋ, a te naa noo, a be dulaa to, luwaa be a ɲiniŋ na, a be a ɲante la. Hani, kaatu a maŋ feŋ koŋ Gambia diŋo ye. A maŋ Gambia diŋ koŋ. Bari meŋ ye a ŋaniya, meŋ ye a miira, taa be i bulu. Kuwo foloo nteŋ de, fo labaŋo. Aduŋ m be daameŋ saayiŋ, haa, maŋ hani futa a la, hani a wutu dulaa to faŋ. Sako teema, sako a labaŋo. Kuwo foloo nteŋ de, fo labaŋo. Alhaji Ousainou, Ala maŋ i baluu la. N faamata diyaamu la, bari fo ka i congratulate. Kaatu n na korosiloo taata ɲiŋ July karoo ɲiŋ kono. I ye tee niŋ sewoo meŋ soto, aniŋ kuu doolu mennu naata naa ke. Wo moolu mu ne ye sinfaa dooɲaa doo taa pour ka ite dooyaa. Moolu naata ite je ko tiloo. Hani suutoo moolu ka i je. Niŋ ite dunta moolu la buŋo kono, lampoo te meŋ na buŋo kono, wolu la buŋ faŋo ka leeri. Niŋ karoo be dibiriŋ, samaa ye a fiŋ, dulaa be dibiriŋ, samaa fiŋo, niŋ ite fintita la dulaa bee, moo bee ka i je. Nene diyaamuta le n ko, sondomoo be moolu la, i buka i la wo sondomoo ɲiŋ taa ka i kiiti a la. N ko tuloo be moolu la, i buka i moyi, ɲaa be moolu la, i buka i je. Hakkiloo be moolu la, i buka i miira. Alhaji Ousainou bii, bankoo be kumboo la, bankoo diŋolu be kumboo la, bankoo moolu niŋolu be kuyaariŋ. I ka ɲiŋ miŋ be kumboo, n ka wo le to doolu fo. Kaatu i ye wo le fo i ye. I diyaamuta i ye i daa la pour i tuloo si a moyi, i hakkiloo si a taa, I ɲaalu si naa baaroolu je. Bari a bee la a maŋ nafaa soto. Yaara faŋ, dokoo be doo bulu siloo kaŋ, a be siloo ɲiniŋ kaŋ puru ka taa ko jimintewo le mu, wo dammaŋ nte jimintewo ti. Doo bi jee, a ye a miira ɲaa be a la le. Doo bi jee, a ye a miira tuloo be a la le. Yaara faŋ ɲinnu bee te ate la. Kaatu muŋ ne mu, tuloo maŋ a nafaa, a be meŋ moyi la. Ɲaa maŋ a nafaa, a be meŋ je la. Sondomoo maŋ a nafaa, a ɲanta meŋ taa la, waraŋ ka a kiitindi. Alhaji Ousainou Darboe Jullah, m be i kontoŋ na, m be a fo la i ye ko assalamu alaikum, siimaayaa, a warama, a jamaa jamaa ka i siimaayandi jaŋ Buray. Baawo ite loŋ Gambia la kayiroo ti. Gambia ɲaa be looriŋ ite le kaŋ, Gambia jikita ite le la, Gambia ka silaŋ niŋ ite le maamanta. Bari ite ko kayiroo dammaŋ, wo le ye a tinna i buka maama. A baraka baake, Ala maa i siimaayaa la, a baraka.